Bore da bawb a chroeso cynnes yn enw'r Arglwydd Iesu Crist. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi unwaith yn rhagor wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Felly nawn ni weddio nawr, nawn ni gyflwyno ein amser a'n addoliad ni i Dduw. Arglwydd, diolch i ti am ddiwrnod newydd. Ni'n diolch i ti am dy ffyddlondeb di o funud i funud, o awr i awr, o wythnos i wythnos, o fis i fis. Ac Arglwydd, diolch fod dy gariad di yn ymestyn dros flynyddoedd, dros genedlaethau. Yn wir fod dy gariad di yn ymestyn i dragwyddoldeb. Diolch Arglwydd. Diolch am mor wych wyt ti, mor hyfryd, mor fendigedig, does na neb yn debyg i ti. A mae gennym ni'r fraint o dy nabod di, ac o dy fwynhau di, ac o dy foli di. Arglwydd, wneud di nawr yn dy ras di, yn dy ddaioni di, a wneud di gwrdd â ni, wneud di siarad â ni unwaith yn rhagor, a wneud di ein annog ni, a'n cysuro ni, ac ymwneud â phob un yn ôl ein hanghenion ni. A mynd bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Crist. Amen. Amen. Nawr, glywon ni wythnos ddiwetha eitha tipyn am y Saboth. Ac felly ni'n mynd i ddechrau y bore yma efo Emyn sy'n yn atgoffa ni o pam bod ni yn cwrdd heddiw yn hytrach nag ar ddydd Sadwrn. Pam bod ni'n cwrdd ar ddydd cyntaf o'r wythnos, dydd Sul. A'r reswm, wrth gwrs, yw oherwydd hwn yw'r dydd y cododd Crist, gan ddryllio pyrth y bydd. Felly nawn ni sefyll, mae annog chi i sefyll, a nawn ni roi mawl i Dduw gyda'n gilydd. Hwn ydy'r dydd y cododd Crist, gan ddryllio pyrth y bydd. O cyfod ferwaith na fydd Crist i edrych ar ei wyth. Cyfod i'w wnaeth i'n cyfiawnhau fod lonodd yn fynydd. Mae'n dreiflag cael yn haith, mae'n bywyd yn ddoedd. Gorfygodd anau trwy ei nerth, ysbeiliodd i fengryf, ac hanner wahanol ydyw'r, daid yn ei anau. Ysgyrrodd mewn gogonion llawn, goruwch yn efoedd bri, ac yn owain a sail ei iawn, yn eirio dros amni. O gallu llawn trwy'r byd a'r nef, sydd yn ei law yn awr, ni rwystra gallu i fengryf, ddibenion Iesu mawr. Wel, ni am droi yn awr at air Duw, a mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod unwaith eto o'r Efengyl yn ôl Ioan. Ac ni ym Mhennod 5 ar hyn o bryd, a fel sonies i wythnos diwetha, i ni yn edrych ar Bennod 5 mewn tair rhan. Yn yr rhan gyntaf, yr adnodau edrychon ni arnyn nhw wythnos diwetha, welon ni Iesu yn mynd i Jerusalem, yn mynd i pwll man o'r enw Bethesda, ac yn iachau dyn oedd wedi bod yn sal am 38 o flynyddoedd. Ac oherwydd fod wedi gwneud hynny ar y Saboth, ac oherwydd y pethau oedd e'n dweud amdano fe ei hun, bod e'n gwneud ei hun yn gydradd a Duw, dyma fe'n dechrau cael gwrthwynebiad gan rai o'r bobl crefyddol, yr arweinwyr Iddewig. Dyma nhw yn wir yn dechrau chwilio am ffyrdd i'w lafe. Nawr, wythnos nesaf, os dyw o'i mynd, byddwn ni'n edrych ar ddiwedd pennod 5, lle mae Iesu yn rhoi
tystiolaeth. Mae'n cyflwyno resymau pam y dylsyn ni gredu fod yr hyn mae'n dweud amdano fe ei hun yn wir. Ond yn yr adran bore yma, yr adran ganol y frechdan fel petai, beth sydd dyn ni yw Iesu, mae wedi gweithredu mewn rhyw ffordd rhyfeddol, ond nawr mae'n esbonio yn siarad amdano fe ei hun ac yn esbonio mwy i ni o'r berthynas sydd ganddo fe, fel Duw y mab, gyda Duw y tad. A mae'r hyn mae'n ei ddweud yn ein gadael ni heb unrhyw amheuaeth bod Iesu yn gweld ei hun ac yn cyflwyno ei hun i ni fel Duw. Felly trowch, os oes Beibl dych chi, ond bydd y geiriau ar y sgrin, Ioan 4 ag adnod 19 ymlaen i adnod 30. Dyma i'r ein Duw ni. Felly, atebodd Iesu hwy, yn wir rwy'n dweud wrthych. Nid yw'r mab yn gallu gwneud dim ohono ei hun, dim ond yr hyn mae'n gweld y tad yn ei wneud. Beth bynnag y mae'r tad yn ei wneud, hyn y mae'r mab yntau yn ei wneud yr un modd. Oherwydd y mae'r tad yn caru'r mab, ac yn dangos iddo'r holl bethau y mae ef ei hun yn ei gwneud. Ac fe ddengys iddo weithredoedd mwy na'r rhain i beri i chwi ryfeddu. Oherwydd fel y mae'r tad yn codi'r meirw ac yn rhoi bywyd iddynt, felly hefyd y mae'r mab yntau yn rhoi bywyd i'r sawl afyn. Nid yw'r tad chwaith yn barnu neb, ond mae wedi rhoi pob hawl i farnu i'r mab. Mwyn i bawb roi i'r mab yr un parch ag aront i'r tad. O beidio a pharchu'r mab, y mae rhywun yn peidio a pharchu'r tad a'i hanfonodd ef. Yn wir rwy'n dweud wrthych, fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i, ac yn credu'r hwn am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad i'r gwrthwyneb, y mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, fod amser yn dod, yn wir mae yma eisoes, pan fydd y meirw yn clywed llais mab Duw, a'r rhai sy'n clywed yn cael bywyd. Oherwydd fel y mae gan y tad fywyd ynddo ef ei hun, felly hefyd rhoddodd i'r mab gael bywyd ynddo ef ei hun. Rhoddodd iddo hefyd awdurdod i weinyddu barn, a mae mab y dyn yw ef. Peidiwch ar ryfeddu at hyn, oherwydd y mae amser yn dod pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef, ac yn dod allan. Bydd y rhai a wnaeth ddaioni yn codi i fywyd, a rhai a wnaeth rygioni yn codi i gael ei barnu. Nid wyf fi'n gallu gwneud dim ohono fy hun. Fel yr wyf yn clywed, felly yr wyf yn barnu. Ac y mae fy marn i yn gyfiawn oherwydd nid fy ewyllus i fy hun yr wyf yn ei cheisio, ond ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Amen. Wel, ni'n mynd i gael eitem nawr sydd wedi baratoi gan roi o'r plant. Maen nhw wedi recordio hunan yn dweud un o'r adnodau allweddol yn y testun yma. Ag gobeithio bydd hynny'n ffordd nawr i ni ddysgu yr adnod yna ar y co. Felly blant, triwch nawr ddweud yr adnod ag mae'n y gyfle wedyn falle prynhawn i fynd nôl i edrych eto, i drial cofio gair Duw ar y co.
Yn wir, rwy'n dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy nair i ac yn credu yn yr hwn am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Ioan 5, Adnod 24. Fi yn wir, rwy'n dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy nair i ac yn credu hwn am hanfonodd i yn meddu ar fywyd tragwyddol. Ioan 5, Adnod 24. Awyr! Rwy'n gweud wrthych fod y sal sy'n gwrando ar fy air i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i ymeddu ar fywyd tragwyddol. Ioan 5, Adnod 24. Yn wir, rwy'n dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy nair i ac yn credu hwn am hanfonodd i ymeddu ar fywyd tragwyddol. Ioan 5, Adnod 24. Wel, diolch i chi blant, oedd hynny'n hyfryd iawn. Cyn ni fynd ymhellach, nawr ni weddio fy'n gilydd, nawr ni droi at yr arglwydd, unwaith eto mewn gweddi. O Dduw yn tad, i ni yn diolch i ti, a dy fod ti yn ein galw ni at y ti dy hun. Bobl o bob oed, hen ac ifanc, mae yna wahoddiad i unrhyw un i ddod at y ti, a dy alw di yn dad i ni. O, ni'n diolch ac yn rhyfeddu ar hyn. Dy fod ti, creawdwr, yr un greu y cwbl a sydd yn cynnal y cwbl, dy fod ti o Dduw am ein adnabod ni. O, Arglwydd, i ni'n diolch am hyn, yn diolch am y bywyd rwy ti'n ei roi ni, trwy aberth Iesu Crist yn ein lle ni. I ni'n diolch am sicrwydd y pethau hyn, ein bod ni, os yw'n ffydd ni, yn yr arglwydd Iesu Crist, i ni wedi derbyn bywyd tragwyddol, i ni'n meddu ar fywyd tragwyddol. Mae'n eiddo i ni yn barod. Mae'n dyfodol tragwyddol ni yn sicr ynddo fe. Os dim angen i ni nawr i ofni na phoeni nag amau. O, Arglwydd, i ni'n diolch am hyn mewn cyfnod mor bryderus ac ansicr. Y cyfnod lle mae cymaint o bobl yn anobeithio, diolch bod ni yn gallu dal gafel yn o ti ac yn dy gariad di. Ac y ffaith dy fod ti o dad wedi anfon dy fab, a fod y mab wedi dewis dod, yn nerth yr ysbryd glân. O, ni'n diolch, oherwydd hynny, ein bod ni yn gallu bod â sicrwydd yn o ti. Helpa ni nawr, bob un ohono ni i weld y pethau hyn ac i gredu y pethau hyn. Dad, i ni yn cyflwyno ein hunan nawr i dy ofal di. Yn meddwl am rhai fydd yn gwrando ac yn gwylio, a falle bydd rhai o'r pethau sy'n cael ei sôn amdano nhw fan hyn yn codi pob math o gwestiynau, problemau, arglwydd, falle bod yna rai sydd wedi pellhau oddi wrtho ti, a wedi dy wrtho di ers amser hir, a falle yn teimlo yn ei calon bod nhw ddim yn gallu dod nôl, a bod ti ddim eisiau nhw, ond arglwydd ni'n gwybod bod hynny ddim yn wir. A bod ti yn gwahodd unrhyw un i ddod ato ti ac yn croesawu pob un sydd yn dod. Arglwydd, felly helpa ni i droi ato ti yn nawr, ac i anrydeddu y mab, yr arglwydd Iesu Grist, fel mae
yn ei heiddi. Arglwydd clyw ein gweddi ni nawr, helpa ni, wrth i ni barhau yn y cyfnod rhyfedd yma arglwydd. Bydd yn agos i ni. Tostyrio wrtho ni. Helpa ni i dy foli di fel rwy ti'n ei heiddi. Amen bod ni'n dod ac yn gofyn y pethau hyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n canu emyn arall yn gilydd, mae Dad yn mynd i esbonio rhyw gymaint arni ar ein cyfer ni. Dyma droi heddiw at waith y mynydd cyfoes, sef Noel Gibbard, neu'r parchedig Dr. Noel Gibbard i roedd o'i deitl yn llawn. Un o fancfas felen yn Cwmgyndraeth yw Noel, yn enedigol, a fe fi'n weinidog gyda'r annibynwyr yn Nowles ac yna yn Bynia a Llanelli, ac wedyn mynd yn ddarlithydd yn hanes yr Eglwys mewn coleg diwnyddol yn y Bari ddechrau ac wedyn yn Pen-y-bont yr Ogwr. Ond y 1979 roedd yn un o'r cwmni ddath yn cyd i sefydlu yr Eglwys Efengylaeth Gymraeg yng Nghaerdydd. A mae'r Eglwys wedi elwan fawr dros y blynyddoedd ar ei weinidogaeth i waith y Pregethwr wrth gwrs ac yn arwain cyfarfodydd amrywiol yn yr Eglwys. Darlithio i ni yr awdur hefyd wrth gwrs. Ac mae e hefyd yn emynydd ac un o'n breintiau ni fel Eglwys yw fod wedi cael y cyfle dros y blynyddoedd i ganu nifer o emynau yn gyson yn rwan ni. Un o nodweddion Noel fel emynydd yw i fod yn hoff iawn o ailadrodd. A dyna sydd gyda ni yn yr emyn dan sylw heddi. Pwy yw hwn yn Ngethsemane yw llinell gyntaf, y pennill gyntaf. Ac yna ar ddiwedd pob pennill mae'r geiriau dyma Iesu. Hynny mae pob pennill nawr yn dechrau pwy yw hwn. Ac yna mae'n gorffen trwy ddweud dyma Iesu. A dyna'r ail adrodd yma sydd yn gyrru yr hanes yn ei flaen fe betai. 4 pennill sydd i'r emyn, a fe allwn ni rannu yr emyn yn 2 hanner mewn gwirionedd. Mae'r 2 pennill gyntaf yn canolbwyntio ar y groes. Pennill cyntaf yn dweud pwy yw hwn yng Ngethsemane, hynny yw yng ngardd Ngethsemane wrth i Crist wynebu ar y groes. Pwy yw hwn yng Ngethsemane sydd ei bryder ef mor fawr. Trist hyd angau yw ei enaid, pam y daethef i'r fath awr, ac yna chi'n cael yr ateb, dyma Iesu. Wrth gwrs, hynny wrth gael ei ganu yn cael ei ddyblu, dyma Iesu, dyma Iesu. Mae am orffen gwaith i dad. Disgrifiad o Crist yng ngardd Ngethsemane felly. A fel fyddwch chi'n cofio, mae Crist ei hunan yn dweud wrth i ddisgyblion yn yr ardd i fod yn drist hyd angau. Trist iawn i'w fenaid hyd angau, meddai Mathew 26. A pam y daeth i'r fath awr? Wel, mae Crist ei hunan yn sôn eto wrth wynebu ar y groes, daeth yr awr, meddai fe, a mae'n gweddio fel mae'n gweddio yng Ngethsemane mewn gwirionedd, a'n cael ei arbed rhag yr awr yna, sef awr i farwolaeth ar y groes. Ond yn dweud wrth gwrs wrth i dad ar weddi, nid fe wrthus i, ond fe wrthus di am neled. Felly pam mae yna? Wel, i orffen gwaith. Y gwaith yma, roedd ei dad wedi cytuno iddo fe i wneud y drindod, tad mab ysgrifennu blaen yn cytuno ar y llwybr yma i achub y ddynoliaeth. A mae yna sôn yn does yn Ioan 4 fod mae Crist yn dweud mae fwyd i'w gwneud i'w wyllus i dad a gorffen i waith. Felly mae'r pennill na'n llawn at seiniau Beibledd o'r hyn oedd yn digwydd wrth i Crist wynebu ar y groes yng ngardd Ngethsemane. Ac yna mae'r pennill nesaf wedyn yn mynd â ni i'r groes. Pwy yw hwn nawr ar ben Calfaria? A mae'r llinell na'n atgoffa fi beth bynnag o Emyn David Jones o Geio. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. A mae'r ymadrodd na aeth i'r lladdfa yn ein lle yn mynd â ni nôl i Eseia 53, weledigaeth yma o'r was dioddefus, y Crist, ynddo fe.
A dyna sydd gyda ni yn y llinellau nesaf gan Noel fan hyn. Pwy yw hwn ar ben Calfariad? Dirmygedig ydyw ef. Fe'i dyliriwyd ac fe'i dryllwyd, collodd hefyd wener nef. Hynny yw, mae Eseia 53 yn sôn am y gwas dioddefus yma, fel yr un oedd yn ddirmygedig. Dirmygedig yw. A mae yn adnod 3, a wedyn mae adnod 5 yn sôn am y gwas mae'n cael ei ddryllio a mae'n hanwyr edden ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, yr iachawyd ni. Ac ar y groes, wrth gwrs, collodd hefyd wenau'r nef, meddai'r llinell nesaf. A dyna sy'n digwydd ar y groes wrth i Crist nawr wynebu derbyn cosb Duw ar ein pechod ni. Mae e'n gweiddi allan dwi'n adleisio geiriau'r salm fy niw, paham am gydewaist. Hynny yw, mae yna rhwyg yn dod rhwng y mab perffaith yma a'r tad sanctaidd oherwydd ein pechod ni. Ond mae'r llinellau ola'r pennill na wedyn, dyma Iesu wedi gorffen gwaith i dad. Hynny yw, roedd e am orffen gwaith i dad yng Ngethsemane, ac ar hyd i weinidogaeth yn wir, ond yn nawr mae wedi gorffen gwaith i dad. A mae hynny'n cael ei grynhoi wrth gwrs yn ngair ola Crist ar y groes, mae'r waedd buddugoliaethus yma gorffennwyd. Hynny yw, mae wedi gorffen y gwaith yma, yr oedd ef a'r tad a'r ysbryd glân wedi cytuno arno fe yn rhagwyddoldeb. Ac yna mae ail hanner yr emyn yma yn mynd â ni at esgyniad Crist i'r nefoedd a'i ail ddyfodiad. Hynny yw, nhw'n perthyn i'w gilydd fel dau bennill mewn gwirionedd, sydd yn dilyn ymlaen wrth gwrs o Crist yn gorffen ei waith. Beth sy'n digwydd ar ôl gorffen ei waith? Wel, mae'n esgyn i'r nef i eistedd ar ddiheila o'r tad. Pwy o hwn tu fas i'r ddinas yn nhw'n cwrdd ei ffrindiau ef? Mae'n cyfarch ei bendithio ac mae'n edrych tu'r nef. Wel, pwy yw'r hwn sy'n mynd tu fas i'r ddinas? Wel, Crist sy'n yna, wrth gwrs, yn mynd tu allan i ddinas Jerusalem. I ni'n cael yr hanes gan Luc yn Efengyl Luc ei hunan ac yn dechrau'r actau. Lle mae Crist yn mynd allan o ddinas Jerusalem i gwrdd ei ffrindiau ar fynydd yr olewydd. A mae'n cwrdd â'i ddisgyblion yn y fan yna. A mae'n siarad nhw, mae'n cyfarch nhw, mae'n ei bendithio nhw, meddwl Luc wrthon ni. Ac wedyn mae e'n esgyn i'r nefoedd. Mae'n edrych tua'r nef, a wedyn mae cwpled ola pennill mae gan Noel yn dweud dyma Iesu. Mae am esgyn at y tad. A mae Luc yn disgrifio'r ffordd y mae Crist yn esgyn i'r nef, yn mynd allan ei golwg nhw yn gorfforol a chwmwl yn ei guddio fe. A mae hynny yn cydio mewn gwirionedd yn awr ar pennill ola. Pwy yw hwn sydd ar y cwmwl? Ond nid cwmwl mynd lan i'r nefoedd sydd yn hyn nawr, ond cwmwl Crist yn dod i lawr o'r nefoedd ar ddiwedd y byd. Hynny yw, mae e'n teyrnasu dros y cyfnod yma, ar ôl gorffen ei waith ar y groes, mae Crist yn teyrnasu o'r nefoedd. Rhaid iddo fe teyrnasu, meddai y cyntaf Corinthiad, yn dyfa, hyd nes bod e'n gosod i elynion yn droedfanc i'w draed. Ond wedyn, ar ddiwedd amser, mae Crist yn dod nôl. Pwy yw hwn sydd ar y cwmwl? Tebyg yw i fab y dyn. A mae'r ymadrodd na'r mab y dyn yn un o hoff ddisgrifiadau Crist ohono ei hunan yn y Testament Newydd, wrth gwrs. Ac mae Crist ei hun yn sôn yn Marc 13 am y ffordd y bydd mab y dyn meddwl fe'n dod ar y cymylau gyda gallu a gogoniant. Ond mae'r ymadrodd mab y dyn yn mynd â ni nôl i broffedoliaeth Daniel, a'r 7fed bennod o broffedoliaeth Daniel. Ac yn y fan yna, mae yna ddisgrifiad o rhywun sydd yn edrych yn debyg i fab dyn, yn edrych yn debyg i ddyn felly, ond yn mynd at yr hen ddihenydd, at Dduw, yr un sydd ddim yn heneiddio, yr un tragwyddol. A mae'r hen ddihenydd yna yn rhoi iddo fe
lywodraeth dragwyddol ac yn rhoi gogoniant mawr i'r mab y dyn yma. A mewn ffordd mae'r ffigwr yma, mae'n fab dyn yn gorfforol, ond mae hefyd, wrth gwrs, yn rhywun arbennig iawn, sydd â'r llywodraeth dragwyddol a gogoniant y perthyn iddo fe. Ac ni'n gweld fyna yn yr ymadrodd na mab dyn, y diw ddyn, yr un sydd yn dduw ac yn ddyn yn yr un person, sef Crist. A pwy yw hwn felly sy'n dod ar y cwmwl tebyg yw i fab y dyn? Mae tyrfa fawr yn ei groesawu ac mae pawb yn plygu glin ni'n cael atgoffa fyna ni o epistod y Philippiad sy'n sôn yn enw Crist yn ei pob glin yn plygu. A dyna'r ateb ar y diwedd. Dyma Iesu. Dyma'r un sy'n dod, sydd wedi bod yn Ngethsemane, sydd wedi bod ar ben Calfaria, sydd wedi esgyn i'r nefoedd, a nawr sy'n dod ar ddiwedd amser yn ogoneddus iawn. A beth mae'n neud yr un yma, yr Iesu yma, wel mae'n cyflwyno'r orsedd i'w dad eto yn adleisio'r hyn sy'n cael ei ddweud yn Cynta Corinthiad 15, sef bod Crist nawr yn mynd i roi'r deyrnas yn ôl i'w dad ar ddiwedd amser, wedi iddo fe gorffen ei waith llwyddiannus. Wel, diolch iddo ynte. Wel, trowch dyfu,
os Beibl gennych chi, i'r adran yna ddarllenon ni yn gynharach. Nawr, soniais i wythnos diwetha fod yna rai pobl yn y byd sydd yn gwadu fod Iesu yn ystyried ei hun yn dduw. Maen nhw'n gwadu bod Iesu yn meddwl am ei hun ac yn cyflwyno ei hunan i ni fel Duw. Ond dwi'n ddim yn gwneud rhyw lawer o synwyr i fi, os i fi'n onest. Achos fe welon ni ond mae yr iddewon, yr arweinwyr crefyddol yma, maen nhw'n amlwg yn deall, mae dyna'r union beth oedd Iesu yn honni amdano fe ei hun. Yn wir, maen nhw mor siŵr fod Iesu yn gwneud ei hunan gydradd a Duw fel bod nhw eisiau i lafe. Ac wrth i ni ddarllen ymlaen fan hyn, mae'n amlwg fod Iesu yn gwybod hynny. Mae'n sylweddoli be maen nhw'n dweud amdano fe, yn meddwl amdano fe, sut maen nhw wedi deall i eiriau fe, a sylwch be mae'n gwneud. Meddyliwch am hynny, os oedd yr bobl yma wedi camddeall Iesu, os o'n nhw wedi dehongli ei weithredoedd a'i eiriau fe yn anghywir, wel bydde nawr yn amser reit dda i Iesu i gymryd cam yn ôl yn bydde fe, i'w cywiro nhw. Hold on, daliwch mlaen, boys, cool down. Nid dyna fi'n golygu, sa'n gweud hwnna, nid dyna fi'n meddwl amdano fi hun o gwbl. Ond wrth gwrs, nid dyna sydd yn digwydd efo. Os unrhyw beth, y gwrthwyneb sy'n digwydd wrth i'r rhain ddechrau erlyd Iesu am wneud ei hunan gydradd a Duw, yn edrych na bod e'n backtracio, mae Iesu yn cadarnhau'r hyn mae wedi ddweud yn barod ac yn ychwanegu mwy at y darlun. A dyna sydd dyn ni fan hyn nawr yn adnodau 19 i 30. Yng ngeiriau'r Arglwydd Iesu Crist, mae dyn ni rhyw gipolwg hynod i natur Duw, i fywyd Duw, i'r berthynas yna sy'n bodoli rhwng Duw y Tad a Duw y Mab. Y berthynas honno i chi a fi yn cael ein gwahodd i fod yn rhan ohono trwy waith yr Ysbryd Glân yn ein calonnau ni. A felly, be ni'n mynd i wneud y bore yma yw ystyried be mae Iesu'n ei ddweud fan hyn am ei berthynas gyda'r Tad, a gofyn, wel, pa wahaniaeth mae hynny fod i'w wneud yn ein bywydau ni. Na, falle bod e werth i fi nodi cyn bod ni yn mynd ymhellach. I rai, mae'r syniad o dad, neu o riant, yn beth poenus. Falle bod e'n codi atgofion a phrofiadau a emosiynau a theimladau cymhleth dros ben. Ac sa eisiau diastyru hynny na bychanu hynny o gwbl. Ond mae'n rhaid i ni gofio fan hyn, mae beth sydd gyda ni yw cyfatebyddiaeth, analogy, yw'r geiriau yma. Mae'r berthynas sy'n bodoli yn y byd rhwng tadau a i meibion nhw, maen nhw wedi creu gan Dduw, a maen nhw fod i ar y gorau adlewyrchu'r berthynas yma, neu rhywbeth o'r berthynas yma rhwng Duw y Tad a Duw y Mab. Ond wrth gwrs, pobl ydyn ni. I ni'n feidrol, i ni'n bechaduriad. Mae'r tebygrwydd yna yn amherffaith ac yn anghyflawn. Ond diolch byth fod y berthynas yma rhwng Duw y Tad a Duw y Mab yn hollol berffaith. Felly, ni'n mynd i droi ar pwynt cyntaf yn syml iawn yw perthynas y Tad a'r Mab. Dyna lle ni'n gorfod dechrau, dyna y prif ffocws yr adran yma, yw perthynas y Tad a'r Mab. Nawr, wrth gwrs, yn ei hanfod, mae jyst y geiriau yna, Tad a Mab yn cyfleu perthynas. Maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Dyma un o'r perthnasau agosa sy'n bodoli fel arfer. Tad a Mab neu riant a'i plentyn nhw. A mae'r berthynas yna fod yn un agos. Mae fod yn un hapus, yn un cynnes.
Fel arfer, dan yr amodau cywir, mae'r berthynas yma rhwng tad a mab yn golygu bod meibion yn debyg i'w tadau. Hyd yn oed os i ni ddim eisiau cyfadde hynny weithiau. Ni'n dweud yn y Gymraeg weithiau'n dyn ni, mab i dad yw e. Yn Saesneg, mae yna ymadroddion fel, he's a chip off the old block. The apple doesn't fall far from the tree. Ond mae'r berthynas i ni'n ei weld fan hyn rhwng Duw y tad a Duw y mab, mae'n agosach eto oherwydd mae'r ddau yma yn un. Un Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân. A ni'n gweld y berthynas agosaf posib yma felly yn dangos i hunan i ni mewn nifer o ffyrdd allweddol yn dyn ni. Y ffordd cyntaf yw cariad. Y cariad yna sydd yn bodoli rhyngddyn nhw, yr cariad maen nhw'n ei rannu. Adnod 20. Oherwydd mae'r tad yn caru'r mab. Maen nhw'n eiriau gwych yn dyn nhw. Mae'r tad yn caru'r mab. Mae'n Duw ni, y Duw sydd wedi creu'r byd a sydd wedi datguddio ei hunan ni yn y Beibl a trwy ei fab. Mae'r Duw yma yn gariad. Dyma'i natur yma, dyma sut un yw yn ei hanfod. Mae'n dduw perthynol. Dy ddim yn dduw oeraidd, amhersonol. Na, tad, mab ac ysbryd glân mewn undod perffaith o gariad tragwyddo. Mae'r berthynas yma rhwng y tad a'r mab, mae'n hyfryd, mae'n llawn o gariad. A mae perthynas nhw hefyd yn ymlygu hunan yn y bywyd maen nhw'n rhannu. Adnod 26. Oherwydd fel y mae gan y tad fywyd ynddo ef ei hun, felly hefyd rhoddodd i'r mab gael bywyd ynddo ef ei hun. Nid yn unig mae'n Duw ni yn dduw cariad, mae'n dduw byw. Mae Duw yn fywyd ohono fe ei hun. Mae'n dragwyddol, mae'n bodoli heb ddechrau, heb ddiwedd. Fod y mab tragwyddol wedi dod yn gnawd, mae Duw y mab yn ei ddiwdod heb ddechrau, heb ddiwedd. Mae rhaid i trial dylunio'r pethau yma. Ac wrth gwrs, mae'n amhosib mewn gwirionedd, un meddyliau bach ni yw deall nhw, ond un darlun sydd wedi cael ei ddynyddio yw, os ych chi'n dychmygu ffynon o ddŵr. Ac mae gennych chi llygad o ffynon yn does ac yna'r tarddiad o'r dŵr a'r dŵr wedyn yn llifo allan yn dydy. Ac tasach chi'n gallu dychmygu ffynon sydd yn dragwyddol. Hynny yw sydd yn tarddu ac yn rhoi dŵr heb ddechrau, heb ddiwedd. Wel, bron y fath yna o syniad sydd gyda ni fan hyn, fod y tad sydd yn fywyd ynddo fe ei hun, ohono fe ei hun, mae e'n cenhedlu'r mab, sydd hefyd efo bywyd ynddo fe ei hun, ohono fe ei hun. Hynny yw, dyw'r tad ddim yn creu y mab. Ond mae'r tad yn rhoi bywyd i'r mab, bywyd ohono fe ei hun. Nawr, mae'n ddirgelwch fan hyn. Wrth gwrs bod e. Ni'n siarad yn dyn ni am dduw tragwyddol, duw anfeidrol, duw sydd yn holl bresennol ac yn holl wybodus ac yn holl alluog. Pa obeth sydd i rai fel ni yw ddeall e. Ond mae Duw eisiau ni ddeall rhywbeth ohono fe ei hun yn dydy. A mewn ffordd dyna pam mae'r iaith yma o dad a mab yn cael ei ddefnyddio o gwbl. Achos mae eisiau i ni i weld ac i ddeall rhywbeth o sut mae'r tad a'r mab yn
perthyn ac yn caru ac yn byw yn ei gilydd. Pan mae Iesu'n cyfeirio at fy nhad, mae'n gwneud hynny mewn ffordd unigryw. Ond wrth i Iesu gyfeirio ato fe fel fy nhad, ac wrth i Iesu ein croesawu ni ato fe i ddod i berthynas, mae'n caniatau i ni alw Duw yn dad i ni hefyd. Oherwydd y cariad a'r bywyd sydd yn bodoli rhwng y tad a'r mab, mae'r cariad a'r bywyd yna'n gorlifo ac i ni yn gallu dod yn blant i Dduw. Ni'n gallu adnabod Duw trwy ddatgyddiad ei ni yn y mab. A dyna'r unig ffordd. Does na ddim ffordd arall i adnabod Duw. Does na ddim ffordd arall i gael perthynas â Duw. Does na ddim ffordd arall i brofi cariad Duw, ond trwy y mab. O'n i bron a dewis carol arall i ni ganu bore yma. Nes i benderfynu ymatal yn y diwedd. Falle bod chi'n cofio'r garol o deiwch ffyddloniad. Mae'r bennill wych yma yn y garol. Gwir Dduw o wir Dduw. Llewyrch o lewyrch. Y gwir ddyn a aned o'r forwyn fair. Duw cenedledig, ond nid gwneithuredig. Dyna pwy yw Iesu Crist. Ni methu deall yn llawn, ond fe yw'r gwir Dduw o Dduw. A fe yw'r llewyrch, goleuni Duw o lewyrch Duw y tad. Fe yw'r Duw sydd wedi genhedlu, ac eto heb i wneithur, heb ei greu. Beth yn ymateb ni i'r Duw yma? O deiwch ac addolon. O deiwch ac addolon. O deiwch ac addolon. Crist o'r nef. Felly dyna pryn crafu'r wyneb o berthynas y tad a'r mab. Ddau berson yma o'r drindod fendiged sydd gyda'r ysbryd glân yn rhannu o'r un natur dwyfol. Ond yna, ni'n gweld fod y berthynas yma sy'n bodoli rhwngddyn nhw yn arwain at waith. Maen nhw'n gweithio mewn ffyrdd penodol. A dyma'r ail bwynt. Gwaith y tad a'r mab. Nawr, chi'n gwybod, wrth gwrs, oedd hi'n arfer bod yn beth gyffredin iawn i feibio'n dilyn yn ôl troed i tadau nhw, a cymryd dros y gyrfa, cymryd dros y busnes teuluol. Mae'n dal i fod yn wir weithiau heddi. Dwi'n siŵr bod lot ohoni wedi bod yn stuck ar yr A470 tu ôl i lori Mansell Davies a'i fab. Ac wrth gwrs, allwch chi feddwl am fusnesau lleol i chi sydd wedi cael ei pasio lawr yn y teulu, hwn a hwn a'i feibion a'i ferched ac yn y blaen. Dwi falle ddim cweit mor wir i ni bellach, ond yn y cyfnod yma, oedd e yn gyffredin iawn. Ni'n gwybod yn dyn ni fod rai o ddisgyblion Iesu'n bysgotwyr, fel oedd eu tad nhw. Ac tebyg yw fod hynny'n wir am Iesu hefyd, fod wedi cael ei fagu gan Joseph a Mair, a Joseph yn sair a felly oedd Iesu am, blynyddoedd cyntaf i fywyd yn dilyn yn y gwaith yna. Felly, dyw e ddim yn syndod pan mae Iesu fan hyn yn dweud bod y mab yn gwneud yr un gwaith a'i dad nefol. Adnod 19. Felly, atebodd Iesu hwy, yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid yw'r mab yn gallu gwneud dim ohono'i hun. Dim ond yr hyn mae'n gweld y tad yn ei wneud. Beth bynnag mae'r tad yn ei wneud, hyn y mae'r mab yntau yn ei wneud yr un modd. Oherwydd mae'r tad yn caru'r mab, ac yn dangos iddo'r holl bethau yma ef ei hun yn ei gwneud. Ac fe ddengys iddo weithredoedd mwy na'r rhain
i beri i chwi ryfeddu. Mae Iesu'n gweud y peth mwy naturiol yw fod fel y mab yn gwneud gwaith ei dad. Ac yn wir, dyna ni'n gweld, os ych chi'n darllen trwy'r Efengylen, darllen am fywyd Iesu, dro ar ôl tro ni'n gweld Iesu yn gwneud pethau sydd ond yn bosib i Dduw ei gwneud. Mae'r mab yn gwneud gwaith i dad. Ni wedi gweld enghraifft o hyn yn barod, troi dŵr yn win. Wel, pwy ond Duw sydd yn rhoi glaw yn ei droi, dyfu'r grawnwyn sydd yn cael ei droi yn y pen draw yn win. Mae Iesu jyst yn gwneud gwaith i dad. Mewn ffordd gwirthio ryfeddol, ond yr un peth am ei dad yn ei wneud. Ac, wel, yna ni weld enghreifftiau eraill, a chi'n siŵr o allu feddwl am hanesion am Iesu yn iachau, cleifion, ac yn cerdded ar y dŵr, ac yn porthu'r 5,000. Ac wrth gwrs, yr gwaith penna mae wedi dod i wneud yw achub. A mae'r Beibl yn hollol glir, mae dim ond Duw all achub. Ac un o'r pethau trawiadol yw fod Iesu'n gwneud y pethau yma yn ei nerth a'i awdurdod ei hun. Mae'n dweud yn wir, rwy'n dweud wrthych. Doedd Iesu ddim just fel proffwyd. Oedd yn dod yn enw Duw ac yn gwneud pethau trwy nerth Duw. Mae Iesu'n gwneud y pethau hyn oherwydd mae fe yw Duw. Nawr, peidiwch cam ddeall, dyw hynny ddim yn golygu fod Iesu yn gweithio'n annibynnol ar Dduw. Dyw ddim mewn rhyw fath o gystadleuaeth gyda Duw. Dydy'r tad ddim fel petai yn rhoi'r baton i'r mab i gario mlaen i redeg. Na, maen nhw yn undod perffaith o gariad y bywyd, a felly mae gwaith nhw i gyd yn cael ei wneud gyda'i gilydd. Adnod 30. Nid wyf fi'n gallu gwneud dim ohono fy hun. Fel yr wyf yn clywed, felly yr wyf yn barnu. A mae fy marn i'n gyfiawn, oherwydd nid fy wyllus i fy hun yr wyf yn ei cheisio, ond y wyllus yr hwn am hanfono fi. Felly mae Iesu wedi dod i wneud gwaith, a mae'n sôn yn benodol fan hyn am ddau math o waith arbennig yn dydy. Mae yna ddau beth amlwg sy'n cael sylw, sef rhoi bywyd, oherwydd pwy ond Duw all rhoi bywyd, a barnu, oherwydd pwy ond Duw sydd ar hawl i farnu. Felly rhoi bywyd te, adnod 21. Oherwydd fel y mae'r tad yn codi'r meirw ac yn rhoi bywyd iddynt, felly hefyd y mae'r mab yntau yn rhoi bywyd i'r sawl a fyn. Yn adnod 25. Yn wir, rwy'n dweud wrthych fod amser yn dod, yn wir y mae yma eisoes, pan fydd y meirw yn clywed llais mab Duw, a'r rhai sy'n clywed yn cael bywyd. Ac adnod 28. Peidiwch ar ryfeddu at hyn, oherwydd mae amser yn dod pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef ac yn dod allan. Felly mae Iesu'n dweud fod yn rhoi bywyd. A mae'n gallu codi y meirw yn fyw. Ac os o'ch chi'n talu sylw, byddwch chi'n gweld fod yn gwneud hynny mewn dwy ffordd. Mae'n gwneud hynny ar ddwy adeg wahanol. Gyntaf gyd, mae'n gwneud yn y presennol. Mae'n dweud fod yr amser wedi dod, mae'r amser yma. I bobl marw clywed ei lais a dod yn fyw. A be mae'n golygu wrth ddweud hynny yw fod yna bobl oedd yn gwrando ar y pryd, pobl fel chi a fi, pobl sydd ar hyn o bryd yn feirw yn eu camweddau a'i pechodau, pobl sydd wedi gwrthryfela'n erbyn Duw ac sydd yn bell oddi wrth Dduw a sydd fel cyrff marw yn methu gwneud dim byd i achub ei hun a newid ei sefyllfa, ond wrth glywed ei lais wrth glywed ei lais yn yr Efengyl, wrth glywed ei lais trwy y Beibl, wrth glywed ei lais trwy bregethu neu tystiolaeth
ei bobl e. Mae y rhain sydd yn feirw yn dod i gredu. Maen nhw'n cael ei achub, a maen nhw yn mynd o farwolaeth i fywyd. Mae Iesu'n dweud fod y Cristion yn meddu ar fywyd nawr. Os ych chi wedi dod i gredu yn yr Arglwydd Iesu Crist, dydy bywyd tragwyddol ddim yn rhywbeth sydd i ddod, mae'n rhywbeth i chi wedi ei dderbyn yn barod. A rhywbeth i chi yn dechrau i fwynhau heddi. Adnod 24. Yn wir yn dweud wrthych fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i, ac yn credu'r hwn am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Mae'r gwaith yna wedi digwydd yno chi. Mae'ch bywyd chi yn ddiogel ynddo fe. Ond mae Iesu yn cyfeirio hefyd at atgyfodiad arall yn dydy. Mae'n dweud fod yna awr yn dod. Yr awr yna pan fydd e yn dychwelyd ac wrth iddo fe ddod, wrth sŵn i lais e, bydd y meirw yn codi. Bydden nhw yn ymddangos o'i flaen pob un. Ac bydd e'n casglu i bobl i fod gyda fe, i fwynhau y bywyd tragwyddol yna maen nhw wedi dechrau arno yn barod. Ond bydd y gweddill yn codi i wynebu barna, a dyma'r ail gwaith mawr mae Iesu'n sôn amdano fe fan hyn, fod e yn barnu. Adnod 22. Nid yw'r tad chwaith yn barnu neb, ond mae wedi rhoi pob hawl i farnu i'r mab. Adnod 27. Rhoddodd iddo hefyd awdurdod i weinyddu barn, a mae mab y dyn yw ef. Ac adnod 29. Bydd y rai a wnaeth ddaioni yn codi fywyd, a rhai a wnaeth rygion i'n codi gael ei barnu. Nid wyf fi'n gallu gwneud dim ohono fy hun, fel yr wyf yn clywed, felly rwyf yn barnu. Ac mae fy marn i yn gyfiawn, oherwydd nid fe wyllus i fy hun yr wyf yn ei cheisio, ond ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Yr Arglwydd Iesu'n dweud fan hyn fod e yn mynd i wneud yr hyn dim ond Duw allu wneud, sef barnu a chosbi, drygioni. Yr Arglwydd Iesu Crist, mab y dyn, yr mab tragwyddol, faith yn faban bach, fe yw'r un sydd wedi benodi i farnu'r byd i gyd. Mae wedi dod, a mae e wedi cadw'r gyfraith yn berffaith. Mae e wedi byw bywyd hollol berffaith, a mae e wedi rhoi fywyd yn aberth, fel bod unrhyw un yn gallu cael maddeuant pechodau, a mae e wedi esgyn i'r nef, ond mae'n dychwelyd un dydd i farnu. Ac yn y dydd yna, fe fydd e'n cosbi pob drygioni. Fydd e'n sicrhau cyfiawnder. Bydd y rai sydd wedi ymddwyn yn dda, yn gywir, wedi edifarhau a wedi credu ynddo fe, fydden nhw yn derbyn bywyd. A bydd y rai sydd wedi ymddwyn yn ddrwg, hynny yw wedi ei wrthod a gwrthryfela yn ei erbyn fydden nhw yn derbyn barn tragwyddol Duw. Mae Iesu fan hyn yn amlwg yn dweud fod yn gwneud yr hyn dim ond Duw allu wneud. Mae'n gallu rhoi bywyd ac yn gallu barnu. Dim ond fe all roi bywyd i ni. Fe yw'r un i ni'n mynd i orfod i wynebu rhyw ddydd a rhoi cyfrif iddo fe. Felly ni wedi gweld mor belled fod yr perthynas yma rhwng y tad a'r mab yn dangos diwdod Crist. Ac yna ni wedi gweld yn dyn ni fod y berthynas yma yn arwain at waith penodol. Mae Iesu, y mab, yn gwneud pethau dim ond Duw allu gwneud.
A felly unwaith eto, wrth i ni ddod i'n pwynt ola ni, i ni'n gorfod gofyn, wel, sut i ni'n ymateb i hyn? A'r pwynt ola sydd yn ni yw anrhydedd y tad a'r mab. Anrhydedd y tad a'r mab. Pan ni'n meddwl am tadau a'i meibion, rieni a'i plant, mae'n beth ddigon cyffredin yn dydi i weld plentyn yn derbyn anrhydedd oherwydd pwy yw i rieni nhw. Mi'n siŵr os ych chi wedi bod i faes y Steddfod erioed, di cwrdd ar rywun, bod rywun di gofyn cwestiwn fel, pwy yw dy rieni di? Pwy yw dy fam a dy dad di? Neu falle bod chi wedi bod mewn sefyllfa felly mae rhywun yn garedig i chi, yn gwneud rhyw ffafr i chi, ac yn dweud, wel, o'n i'n nabod dy dad, o'n i'n ffrindiau dy rieni di yn y coleg. Neu falle bod chi wedi clywed rhywun yn defnyddio'r ymadrodd na, wel, nag wyt ti'n gwybod pwy yw fy nhad i? Hynny yw, siwr i ti'n gallu trin fi fel hyn, nag wyt ti'n gwybod i bwy i fi yn perthyn? Adnod 21. Oherwydd fel mae'r tad yn codi'r meirw ac yn rhoi bywyd iddynt, felly hefyd y mae'r mab yntau yn rhoi bywyd i'r sawl a fyn. Nid yw'r tad chwaith yn barnu neb, ond y mae wedi rhoi pob hawl i farnu i'r mab, mwyn i bawb roi i'r mab yr un parch ag aront i'r tad. O beidio a pharchu'r mab, mae rhywun yn peidio a pharchu'r tad a'i hanfono fe. Mae Iesu'n dweud rhywbeth syfrdanol fan hyn. Oherwydd pwy yw fel y mab. Oherwydd natur I berthynas gyda'r tad. Oherwydd y gwaith mae yn ei gyflawni gyda'r tad. Os I chi yn ei wrthod chi'n gwrthod y tad. Nes ymlaen, mae Iesu'n gallu dweud, os ych chi wedi fy ngweld I, chi wedi gweld y tad. Fan hyn, os ych chi yn fy amharchu I, chi'n amharchu y tad. Chwa, mae'r tad wrth ei fodd gyda'i fab yn ei gariau. A I ewyllus yw fod pawb, y greadigaeth I gyd, yn anrhydeddu'r mab, yn rhoi clod i'r mab. Mewn sawl man, falle bod chi yn gyfarwydd ar geiriau hyn, lle mae yna lais o'r nef yn canmol. Dyw y tad yn canmol I fab yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid, yr un fi'n ymhyfrydu ynddo. Grandewch arno fe. Ond gan mae Iesu yw y mab sy'n datguddio'r tad, gan mae fe yw'r mab sydd yn adlewyrchu gogoniant y tad, gan mae fe yw'r mab sydd yn un gyda'r tad ac yn cyflawni ewyllus y tad gyda'r tad. Os I chi yn ei wrthod mae'n union fel petai chi yn gwrthod y tad, yr un sydd wedi anfon. Os nag I chi, y bore yma, wedi troi o'ch pechod chi a di ymostwng o'i flaen a cydnabod Iesu fel y Meseia, y brenin, a di gofyn am drigaredd a di cyffesu'ch pechod a dibynnu'n llwyr ar ei aberth i'ch achub chi, yna beth I chi yn ei wneud yw ei amharchu a gwrthod y tad sydd wedi anfon. Falle bod chi'n gyfarwydd ar syniad o lysgenhadon, ambassadors. Pobl sy'n cael ei anfon o un gwlad I wlad arall mwyn cynrychioli ei gwlad nhw yn y wlad honno. A tra bod yr llysgenad yn y wlad bell yno, mae ganddyn nhw hawliau, mae nhw fod I gael ei hanrydeddu. Mae unrhyw syrhad yn ei herbyn nhw
yn sarhad yn erbyn y llywodraeth a'r arweinwyr a'r awdurdod maen nhw'n ei gynrychioli. Mae'n sarhad yn erbyn i gwlad nhw eu hunan. Mae'n beth difrifol. Ond cymaint fwy difrifol yw hyn bod ni yn amharchu y mab. Ond chi'n gweld, os ych chi'n gwrthod Iesu, dyna chi'n ei wneud. Ysdim ffordd i ni i ddweud, wel, fi eisiau Duw, ond sa eisiau Iesu. Fi eisiau'r tad, ond ddim y mab. Fi eisiau perthynas gyda'r creawdwr, ond sa eisiau ymostwng i Iesu a credu ynddo fe, a dod yn ddisgybl iddo fe, a'i ddilyn e. Ysdim ffordd i chi'n neud hynny. Un ffordd sydd i ddod at y tad, sef trwy y mab. A felly, os mae dyna beth i chi wedi bod yn ei wneud, mae Iesu Crist fan hyn yn mynnu bod chi yn stopio, bod chi yn peidio ac yn talu sylw ac yn newid. Oherwydd mae Iesu fan hyn yn cynnig rhywbeth llawer gwell, mae'n cynnig gobaith i chi, mae'n cynnig bywyd tragwyddol i chi. Ysdim ots beth i chi wedi wneud, a faint i chi wedi gwrthod a gwrthryfela yn y gorffennol, mae'n eich gwahodd chi nawr i droi o'ch tywyllwch a'ch anobaith a'ch marwolaeth chi a dod i'w oleuni a'i obaith a'i fywyd e. Yn wir yn dweud wrthych fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad i'r gwrthwyneb mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Diolch i Dduw. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n gorffen yn oedfa ni, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd unwaith yn rhagor. Defnyddiwch yr munudau nesaf yma i foli Duw, ond hefyd i ystyried yr hyn mae'r Arglwydd Iesu wedi ddweud yn ei air i ni'r bore yma. Nawn ni ganu yn gilydd. Diolch am ymuno â ni eto'r bore yma. Gobeithio bod yr hyn chi wedi glywed yn helpu chi, a'i fod yn eich harwain chi i'r bywyd yna, a'r cariad yna. I ni'n gallu brofi trwy y mab, yr Arglwydd Iesu Crist. Nawn ni weddio, nawn ni gyflwyno'n hunan nawr i ofal yr Arglwydd. O Dad, i ni wedi ystyried pethau mawr y bore yma, pethau sydd ar un lefel tu hwnt i ni, yn rhif hawr i ni. Dad, diolch dy fod ti am i ni, dy nabod di. Diolch dy fod ti wedi'n caru ni. Diolch dy fod ti yn ein gwahodd ni ato ti dy hun. Helpa ni felly nawr i gofio yr hyn ni wedi glywed, i fyfyrio ar y gair ac
Ie, helpa ni nawr i anrydeddu y mab, yr arglwydd Iesu Crist. Da'r clyw ein gweddi ni nawr a bydd gyda ni. A mynd bod ni'n gofyn yn ei enw a'i heiddiant e. Amen. Amen.